Sampun napi titiang pun ngaturang ayah iriki. Nah, pang ten titiang cauh-cauh titiang nyinahang angga dumun punika taler panganjali titiange dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, niki becik niki nak alit. Om Swastiastu, sayang. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ajak nak alit, oh, luar biasa. Saking alit-alit, yowana, dewa truna. Oh, cenik kelih tua bajang. Yening sampun nguningayang nguncarang panganjali umat. Nguncarang taler panganjali umat. Malih wau sampun alit-alite niki. Nah, ne jani penabuh titiang sapa dumun? Mangkin lu beli, weh, jangan malu HP ya. Sing bapak sing tunang beli. Om Swastiastu, Bli Bagus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Bli. Para penabuh titiang, Om Swastiastu. Ih, kengken kalah anak alit-alit. Om Swastiastu. Oh, kene suba. Oh, uling tuni, titiang sampun lekad riki. Oh, nak nu latihan. Yang pikir tiange durus ngawit jam 6.30. Nak nu latihan penabuh. Kemawon ten napi sing kengken, nak luar biasa penabuh tiang. Aduh, tepuk tangan dumun ida dane. Ajeng penabuh tiang luar biasa. Ya biasa wau, wau ngayah ngalih-ngalihin pisan gereja ya lakun gamelane. Tapi luar biasa sampun prasida mamargi wau. Nah, sampun titiang panganjali mangkin kenalan dulu. Jika tidak kenal maka tidak sayang, kenten pepatah. Wastan titiang Tuge Ayu Meriana Kemuelita Sibangbi. Oh. Paling ba Tuge, putu nyinahang anak sane kapertama. Gek anak eluh. Patut napi ten, ibu-ibu? Nggih. Adi sing, kengken. Sing. Adi sing. Kengken, ya, kengken. Apa? Apa? Bacot. Yen kene-kene malah semangat. Coba, Nen. Yen Purwakani bisa? Dik, Purwakani bisa? Nah, coba Purwakani, coba. Eh, mbok kelik-kelik. Oh. Nah, titiang iriki ngaturang ayah ring kawéntenan riki ring Désa Kelusa. Oh. Ini luar biasa wau tiang neked riki kasangga olih Bapak Pecalang. Riki, riki, Bu, riki. Bu, Bu, ben orange, nak nu bajang orange, Bu. Riki, riki, Bu, parkir riki. Oh, luar biasa nih. Riki tiang di belakang panggung, tiang mapayas, seseh teka teh. Oh, teka jaja, suba lantas itu teka lantas nasi kotak. Oh, di Japan sakit aja nih. Oh, saget suba mara tiang suba mapayas, saget ilang suba teh. Bung tiang minum teh. Nah, sing kengken ada ngaturang ayah semangat. Di. Nah, apa sujatine kenehang beli to? Ada aja asane berat. Setata merawat di mata, inget-inget tiang, yéning suba beli makenyem manis. Kéngkén, dodong mo. Men kéngkén lah naik jak beli, beli sing nyak jak yang. Yang nak lo, nak beli yang nak lo, sing bencong. Awang-awang orang yang bencong, coba cek. Coba cek. Nih, follow IG. Oh, lagi. Mau nomor anu dia ada? Anu dia? Ada? WA, WA. Nggih, sak jual mahal aja beline. Abe. Wénten tunangan niki nggih? Wénten, wénten. Wénten tunangan. Nyak, ngecén, ngecén tunangan, ngecén, ngecén. Oh, neto, neto, neto. Né sing nyak né. Né sing nyak né. Ya, Bli. Nyak. Kenalan dulu. Moyo. Wéh, wéh, wéh. Mau kenalan kan itu laki-laki tuh. Nah, kéwala beli sing kéngkén. Lihat di belakangnya, Bli. Ajak ngobrol. Moyo. Beli Moyo. Adé. Kéngkén nenenan adé apa moyo? Wi Moyo. Wi Moyo. Wi, ada Wi Moyo. Wi Ratu, wi, wi. Dong suba aja. Wi ditu negak coba nak tu warnan kéné, warnan témbok, eh. Oh, tinggal nak warnan témbok, eh. Oh, tunang ya pernah jegég. Oh, ini sombong. Yé, yang pasti tunang yang bagus, adané Moyo. Aduh, luar biasa, kéwala, kéwala titiang niki wantah anggén magegonjahan kémanten, nggih. Nah, niki sujatiné titiang wénten iriki nak ten padidi, ada nyaman tiang ben besik. Tuh. Nah, kali jani, tuh sing tarik nyén ya. Mangnya adané. Pindah-pindah lah, bunyiné tuh kéngkén dia knalpot brong, eh. Pop, pop, pop. Gitu nya bunyiné tuh. Oh, beda ajak mau kenalan ajak timpal mbok nih. Nah, jadi nih, Bu, jadi, Pak, yén sakadi mangkin nak wénten matur ngayah jelih sakadi mangkin ring pura, nak sing taén selid-selid nyén bangun, nak setata, ada rai, ada ngayah jadi pukul suba mamunyi, ada rai kicau kan ada, jadi rai lembusan telepon sing, ada rai nyawab telepon, bawa WA sing bales. Nak tiang dah setata pelih nek kéngkén dadi timpal, raga kéné-kéné ento. Ya suba ya sembangan dulu-dulu nak bangun pula aja bawa kecang tiang, Bu, Pak. Ada karya jelih kéné to nyang ada pedampiak to. Krama désa né konyang pedampiak suba jagi ngaturang ayah to kali jani. Kondén masih ngenah lawak icelek kotok ngetotonan. To, di kéné-kéné saja. Ada rai gini, setata pelih hama. To, padahal itu né nak suba tinggal status né. Kemudian man cara jani to, mara bangun yén cara ada rai sembengan nyemak sampat, yén lén. Nyemak HP. Yén terus mara bangun, kemudian. Kocek apa ya, Bu? Main apa? iPad, iPad, iPad. Oh, apa? Minecraft, Minecraft, Minecraft sih. ML, ML, ML. FF, FF, keren, keren. Wah, luar biasa nih kéné-kéné, suba alit-alit mangkin nih. Asal mara bangun, mau FF sepanan. Nah, sing kéngkén ada perkembangan zaman, nah, harus masih barengin betul. Oh, Mobile Legend. Nah, nah, nah. Nah, nah. Bé mani hari apa? Bé, hari apa bé mani? kéné suba melajah di sekolah lén, kenehné di bodi HP kan. Aduh. Nah, né suba ija ya nyaman tiang niki. Ayu. Ayu. Pun, bilang ya, ampun. Pun, nyak mulai ya, kéné-kéné. Pun, pun. Ayu. Kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Wéh. Ngerepet. Yén suba nyeman ngortang pisaga, nyeman ngortang gelah, nyi kanti buung-buung mantan bungut nyi. Oh, suba. Kan orang tua. Yén orang nyi tengai-tengai bangun. Ayu. Jeneng nyi nak kondén ngelah makita bangun, kemudian ngelah bangun. Kondén makita bangun. Hah? Kéngkén maksudné kondén makita bangun dari nalo, nak seli-seli nak bangun. Kondén makita, kemudian bangun. Nah, kondén makita, kemudian bangun. Nah, coba kata kondén, kondén makita, kemudian bangun. Nah, kondén coba seka tabuhé. Cén, cén alonan bangun apa makita, eh? Wih, boya. Kén alon makita, kén bangun, eh. Yén wi, yén wi, kén. Makita malu apa bangun malu? Makita apa né yuk tuh? Makita apa né malu? Coba nak ngelah kondén makita bangun. Nah, di kéné-kéné, nah ada karya ngigel, kan boréh teka-teka, Kang. Aduh, kelés angkihan cangé. Kan malu. Nah, nah, nah. Ah, jangan ayu diliatin malu. Dikedein ayu Madé Rai. Nak berpikir kali-kali ketawa. Kéngkén. Ada pergina jegég kéné. Hah? Ah, cantik, cantik. Cantik. Gedein ayu mara ayu pesu gedein kadén ayu nak buduh. Singgung ayu gedein Madé Rai. Kadén nak buduh, sekan kadén nak buduh. Oh, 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 oh. Ih, ijo nak buduh mana cantiknya, mbok nak buduh orangnya. Siapa punya anaknya? Siapa punya anaknya? Siapa namanya? Wowo adané. Bego, saya pasti demen melayang nih. Demen layangan. Demen melayang nih. Eh, Wowo, eh, man manpis, manpis. Man, cang manpis. Nah, main, main. Maju malu magending. Nah, aku bertawa. Main, main, main. Ayo, main. Tiga orang. Kalau bisa maju. Tiga orang maju. Nah, dapat, Bu. Juara satu, manpis 200.000. Juara dua, sama apa? Juara dua, manpis 200.000. Juara telu, manpis 5.000. Coba bilang satu biru sampai 10 biru, makanya tak cepatin. Satu biru. Empat biru, tiga biru, empat biru, lima biru, lima, enam biru. Alah. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima. 4.000. Ayo, ayo, lagi, ayo. Satu biru, dua biru, tiga biru. Kurang cepat, kurang cepat. Eh, siap, siap gerak dulu, siap gerak. Siap gerak, harus siap gerak. Siap gerak. Nah. Gerak. Ancam. Siap, gerak. Adi kéto, adi nyanan yén saget menang, manpis ke warung nah. Beli gigi nah. Satu biru, dua biru, tiga biru. Eh, kalian nih. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru. Salah, sing kéto. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, sembilan biru, 10 biru. Oh, tuh, tuh, tuh. Ulang, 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 ulang. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru. Ulang, ulang. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru. Tujuh biru, delapan biru, delapan biru, sembilan biru. Sembilan biru, 10 biru. Satu biru, dua biru, tiga biru. Tiga biru, empat biru. Empat biru, lima biru. Lima biru, enam biru, tujuh ribu. Tujuh biru, delapan biru, sembilan biru, 10 biru. Satu biru, dua biru, tiga biru. Ngoyong malu, ngoyong malu. Pakai salam, oh, pakai salam. Oh, udah, udah, udah. Tiga biru, empat biru, lima biru. suba turun. Kéto alit-alit nah Madé Rai, demen jak Madé Rai. Apalagi, oh. Enak, enak. Sepan pipis. Ah, ada cén tunang Rai seka tabuh, eh. Ada cén, ada ayo. Ada cén. Ada mau pucuk, ah. Ada paling bagus, ah. Ada cén, ah. Ada tuh, tuh, ya. Nah, yang untung, tuh. Ah. Beli moyo. Beli moyo. Jangan ditekuk bungut-nya, nak, eh. Luwung sajan kulit Beli moyo. Tuh, suba orén. Usah Beli moyo dari tunangan. Oh, awak Pak, awak bagus. Lah tunangan boleh jegég, yang penting lah tunangan jegég. Yang penting jelek gitu ya, busan. Ada kemarin Beli moyo, ah. Itu kan ngoplok, nah. Beda lah, Dane. Siapa namanya? Toyo. Toyo. Beli Toyo. Kenyem Beli Toyo, manis aja nih. Beli Toyo. Beli Toyo. Ada sini, nak, eh. Jangan malu-malu, Beli Toyo. Sudah divaksin. Iya, Beli Toyo. Temenan di Instagram, yuk. Oh, mono, nah, mono, mono. Mono, mono, mono. Nih, mono, ya gitu. Beli mono. Follow IG Ayu Beli mono. Ayu Centil. Nanti tak follow ya, nanti tak follback men ya. Ada yang ngisi bendera tuh, Ayu ya. DM nah, Ayu nah, eh. Belang kayak mata Ayu. Lihat, Ayu Beli moyo. Ayu punya kenyem manis untuk Beli moyo. Ayu punya kenyem manis, Bang, kenyem manis, manis. Beli moyo. Eh, jingakin, jingakin kenyem manis. Eh, boleh bungut Ayu Beli moyo. Bungut. Adi kasar gitu. Kenapa? Bungut, bungut. Alusan. Alusin. Ah. Beli moyo. Beli moyo. Boleh punya pelukan Ayu. Pelukan. Nih, alit-alit nih, dua kan, kan Ayu. Napi bahasa halus nih? Oh, kéné bibi. Nah, bos sing. Jadi nih, nah, né mara yang luar biasa, cangkem. Cangkem. Beli moyo, Ayu punya kenyem manis tuh, Beli moyo. Oleh cangkem Ayu, Beli moyo. Satu, dua, tiga, nih, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tapi gitu kan nyaman manis, Ayu. Pang patuh dari Beli moyo. Beli moyo. Cangkem mending Beli moyo, jangan. Mendingan Beli moyo. Bang rayuan mau, Ayu, baru. Beli moyo. Untuk Beli moyo. Spesial untuk Beli moyo. Sing adané kang ngidangané. Biasa liu adané bagosan, biasa liu adané labian. Beli moyo. Dasar hati tiangé suba jama bani. Boleh-boleh tiang main hati. Biasa kadang beli salah tampil, biasa kadang naik sakit hati. Iya. Putusin pacarnya. Nganten yo, nganten. Sing enak ya, Rai. Eh, Ayu. Hah? Tenang, né dajang, né. Ané. Oh, tenang, né kau muat, ya. Eh, tunangan. Iya, ada tunangan. Ada aja tunangan. Ya, sekat telu kenapa lah tunangan? Telu-telu lah tunangan. Oh. Wong bejang. Eh. Wong, bang. Coba nak balik lah, pelung dah pesu lé barak lah, muan yang pelung dah semua anak di Moyo. Di Moyo saja, bang, lah tunangan di Moyo. Nonton pacarnya di Moyo, mai. Ané cén pacarnya di Moyo. Di rumahnya. Oh, nak di rumah nih. Di rumah nih. Oh, nak di rumah nih. Di rumah nih, pacarnya. Itu, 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 itu. Ané cén. Nah, tuh, mengkap ya, tuh. Tuh. Eh, Ratu Betara. Ratu Betara. Oh, pantesan di Moyonya pura-pura malu kamu ya. Pacarnya mau balik. Ampura kaya dulu tadi nak tak tanyain tadi udah punya pacar, kondén gitu, kondén. Woi. Oke. Sing kondén lah tunangan di Moyo. Ayo jadi ke joget. Ke joget. Oh. Oh, pang maan ngaturang ayah magending, pang maan, masalah pang maan, jadi. Di Moyo, ngomong aku sama kamu, di Moyo. Eh, tari pergaulan, jadi. Lain anu yang kéné naik pengibing. Siap, lain sama yang pengibing. Nomor joget, nomor joget. Harus besik-besik. Besik-besik, sing adi gak liu. Liu. Sing adi linting-linting. Besik. Sing adi nyeleting-nyeleting. Ayo, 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 kemarin kalian nih. Ayo, maju, maju. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, maju. Ayo. Ada. Ayo, cepat. Ayo, cak dua, cak dua, cak dua. Ayo, naik, Iqbal. Ada. Ada, Mas. Ayo, siapa lagi? Naik, naik, maju, maju. Maju, maju, maju. Ayo, maju aja. Ayo. Weh. Ayo. Sudah, ayo, kita yang mungkin ini. Ané dingeh-dingeh ada nak tuna-tuna kal teka né. Ada nak tuna-tuna kal teka, ada. Bagus-bagus dingeh adé rai. Ada. Oh, adé rai masih ngalih tunangan, anak-anak. Oh, jak dua ngalih tunangan. Iya. Mapayas malu jak dua pada rai. Ketenahan lalas malu ngalih bunga, mapayas ta so. Bener saja né kéto, ayu. Nah, kita payas malu, jangan jegég. Ay, jegég kan, orang jodoh. Iya, ayu. Adé rai? Ya. Warnanya nih. Mata raya jalan kaki jodoh depan. Mai pedadap, ayu, pedadap. Ayo, Mada Rai. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Sumping bantal. Bantal Sumping. Yuk, tarik, Mas. Yé, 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 yé. Hop, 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 hop. Dok, igelah maju, Dok. Bantal Sumping. Sumping bantal. Bantal Sumping. Adi cara bojog kena setrum, Ji? Anak nu. Bin, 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 igelah, Bu. Inilah dia. Oh, cara Garuda Indonesia terus setrum, Ji. Hai. Pendek, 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 nak nu, nak nu. Pang, pang, ping. Oh, besuun, besuun bagi jang kendang, bukan kendang, suun artinya. Oh. Oh, nu dah. Kan lemah gitu. Nyot, nyot, nyot gitu kan. Aduh. Luar biasa. Tapi luar biasa, berikan tepuk tangan majeng ring penabuh duéné. Ija ngalih gumi cara dini. Iya. Di Melinggih memang luar biasa. Oh, apalagi dini. Kan Melinggih orang sih. Iya. Awak kan sih. Ini sing Melinggih nih. Sing. Man. Ini adané désa apa nih? Oh, nih PB Kelusa. PB Kelusa. Persatuan Banjar Kelusa. Wih, hebat. Oh. Tepuk tangan. Lambang, lambang banjaré mercon. Apa mercon? Apa dah? Bulu tangkis tuh, no. Kadén cang mercon. Tapi, oh, luar biasa nih, oh. Oh, memang keren, tata panggung luar biasa. Oh, yén biasané panggung masengker ban tiang nénén trompong nganggo nyengker. Riong, oh. Panggung masengker ban trompong. Oh, lampu neon. Lampu neon. Dua hidup. Iya. Ané bén dua Sumatera Barat. Apa tuh? Bangka. Tidak nak gitu, perwajan cara ci gumin ci luwung. Wah, ci sing nawang. Yén ahliang ci dini di Kelusa, kéngkén. Ijané cacat ci sing maan. Sing maan. Sing maan. Mapan dini gumi, gumi wibuh, gumi gemuh, gumi sugih. Gumi sugih. Gumi sugih. Busan mara cang kadini srét ngampet enceh cang uli Bangli joh mai. Hah? Kadini cang begitu ngenceh. Begitu? Matakon cang jak pecalang. Kéngkén. Bapak, dija kamar mandi dini, Pak? Wah, tenang, Gus. Dini di Kelusa gumi sugih. Hah? Dua ada jenis kamar mandi kita, Pak. Kéngkén. Kamar mandi umum sih, kamar mandi dalam sih. Dalam apa? Pangingalan, Pak, tiang kamar mandi umum kan. Oh, yén umum ditu laku beten punyan biu nih udah. Adi umum, udah umum ditu cicing dadi, jelema dadi. Sing nyak, Cang. Jejeh, Cang. Nyonon ngenceh ngawag ini beseh burung kutilang, Cang. Aliang cang kamar mandi, sing nyak, Pak, kamar mandi dalam naé. Oh, dalam. Ya, kamar mandi dalam. Di lingkungan pura sing ada kamar mandi, Gus. Kanggo kamar mandi dalam, nyilih di dajané gitu. Ini dajané ada warung, di luar warung itu ada gang, itu ke kamar mandi, besik. Hah? Wah, itu mara ané ngelah tuh sugih. Sugih? Oh. Wih, di Kelusa nih. Saja. Wih. Yén sik cangé balé daja, balé dauh, tuh mara nganggon pintu gebyog. Hah? Yén dini kamar mandi nganggon pintu gebyog. Wih, amat sugih nih. Sugih. Jani tuh. Ini dini beneng kaja, Ci, ada dangin jalan. Oh, modél del artinya. Sing. Mau mungkir. Sing. Hah? Baru betang cang gebyog gitu. Kami tuh gebyog kan. Si mula perwadan sih. Sing kanggo nganggo engsel lagi di ija di toko bangunan sing kanggo. Oke. Lén engsel lén. Iya, nggih. Kabel. Apa? Cara gumin sih paling luwung aja. Wah. Cak gumin anak sih. Tapi cang teka mai. Hah? Ke Kelusa. Kelusa? Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Iya. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Ah. Tapi apa nih alih, Cang? Apa alih? Keramahan masyarakat Kelusa yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Luar biasa, apalagi di tatkala jani apa nangun yadnya. Saja nangun yadnya dini di Pura Luhur ring Akasa. Oh. Né mugi malantaran karya drué, jagat drué ring Kelusa prasida gemah limpah loh jinawi, asing tinawi labda karya, asing tinupu sarwa murah, murah sandang, murah pangan, murah papan. Astungkara. Ci ngorang nyacat gumin cangé sing ada apa jak Kelusa, apa maksud ci? Ih, lén gumin ci, lén cara cangé genem ampura tiang ke Bangli ngigel cik gumin nénénan. Iya. Gumin ci, sing ada kéné penontoné. Man? Konyan pas lima, sing ditu nyomprot papat, ditu lelima. Yén dini rata. Rata. Yén dini karpetné keren. Keren. Warna gadang. Warna hijau. Ah, yén sik cangé lén. Apa? Ini karpet biasa. Man? Yén sik cangé ci ngigel lén karpetné. Pengen. Luar negeri. Apa tuh? Inter. Inter. Interpal. Saru antara pragina apa nyemuh gabah. Tuh lah, bukan itu nyemuh gabah dah. Sing, tataan pragina tuh. Oh, tataan. Si awal kan. Tapi kita gumin cangé jelék-jelék, kita gumin cangé, gumin cangé, gumin maju. Apa maju, Ci? Yé, sing cara gumin cici li jo. Cek, kang di Denpasar kota. Gumi lacur. Adi lacur. Denpasar gumi lacur. Eh, cang sugih. Sing ada unduk. Ija ada, ija ada ngelah labah ma lampion. Cing lah, Labah malampion. Ijen labah ci malampion. Duh, di Peken Badung tuh misi lampion. Tuh ke orang ci sugih. Sugih. Peken Badung. Oh. Peken gén ci ngidih kén Badung é. Ci sing nawang ci, Cik. Ngujang cang bisa ngajak Peken Badung. Inggih. Iya, cang metugelan ajak Badung. Béh, awak ci aku metugelan, mula jelacur. Yén cang di Bangli tuh sugih. Sugih kan? Yé gunung cang lah. Yé gunung simbol kehidupan. Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Ci Denpasar ngelah gunung. Wih. Ngelah. Gunung apa? Gunung Saputan. Kan ci. Tuh sing gunung. Gunung. Tuh jalan. Jalan Gunung Soputan. Yang penting kan misi gunung. Gunung ada di meledak. Ah, ci sing nawang lut ciné. Inggih. Eh, itu gunung cangé meledak kéné. Ijo meledak. Uli Gunung Saputan, Oh. menengkangin ci seret, neket ci di Subung, Oh. Lo TPA cang meledak né. Tuh TPA sing gunung, tuh sampah. Yang penting kan gitu gunung. Cang ya kamu orang yang kecil, kecil, kecil. Wah, oh, meledak. Wah. Ah, ada orang besik. Oh, besik. Cang di samping gunung cang di Bangli, Kéngkén. Ada Gunung Batur. Hah? Di sampingnya ada keindahan Danau Batur. Apa tuh? Sebagai objek pariwisata. Danau itu adalah air, air itu adalah sumber kehidupan. Maka di Bangli sudah sugih. Ci, Denpasar ngelah danu. Nih, ngelah. Danu apa? Danu, danu, danu tempe. Yén tuh sing danau. Wéh, danau tuh. Ija dunuk. Ada danau, ada nih kan danau tempe. Danau tempe. Berarti linggah danau é lemen tempe. Siapa lagi nutur? Pokoknya ci kalah ya, cang, Jo. Sing ada unduk, yén cang nu menang kén ci. Apané menang ci? Cang takon aja ci. Nah. Ci uli Bangli. Uli Bangli. Ngelah gunung. Ngelah gunung. Ngelah danau. Ngelah danau. Sik cang takon. Apa? Ci uli Bangli ngelah pasih. Oh, petang bungut ci. Apa takon ci? Pasih. Oh, uli kauh orang cang Jembrana ngelah pasih. Bin. Tabanan ngelah pasih. Bin. Denpasar ngelah pasih. Bin. Karangasem ngelah pasih. Bin. Buleleng ngelah pasih. Klungkung, Gianyar, Konyang ngelah pasih. Ci uli Bangli ngelah pasih. Yé. Apa petang ci né? Si. Si. Yé, yé, lén cara bumin cangé bek ngelah pasih. Ci liu ngelah pasih. Bek. Pasih apa? Pasih Matahari Terbit. Bin. Semawang. Bin. Padang Galak. Bin. Oh, apa tuh? Lebih. Lebih Gianyar ngelah non. Ini ngelah Gianyar. Ya, artinya kan gua lebih ini dari ngakuin. Halo, halo aja, Bang, ci ngomong orang lebih nyeri ngakuin. Oh, iya, ci. Ci ngelah pasih. Pak. Kuda. Pak. Ini sih. Lu mau Bangli nih, ini pasih. Ci sombong, ci mara ngelah pasih. Iya, yang penting Konyang ngelah pasih, ci sing ngelah pasih. Cang mesti kamu takon ci nah. Apa? Siapa ngelah? Pasih. Ngelah ci nak buduh. Ngelah. Kén. Ci. Ujang, cang. Men, ija tongos rumah sakit jiwa. Di Bangli? Halo. Hanya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Coba. Né ada nak buduh, né nak buduh, né, nah. Oh, gitu? Oh, gitu? Artinya, hanya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Benar. Cang buduh. Oh. Hanya sesama orang gila yang bisa berkomunikasi. Berarti cang buduh. Oh. Uling tuni nyén ajak cang ngorta. Cang. Oh, monto ké cang mengerti. Oh, artinya cang buduh. Ya, that's right, brother. Sing kéngkén. Kéngkén. Berarti ida dané né dini di Kelusa buduh. Ida dané orang ci buduh. Nang ujang mau balik nak buduh. Oh, gitu. Ci awak ci, tapi buduh tu nak luung. Apa luung né? Eh, nak liu ada macam-macam buduh. Kéngkén dong. Cara raga ada buduh ngigel. Saja. Sekegong ada buduh megamel. Oh. Ada buduh numbek. Oh. Ada buduh mancing, ada buduh melali, ada buduh memitra. Memitra sing buduh lah lu mah. Yé buduh. Buduh memitra, memitra nak luung. Apa luung memitra? Eh, memitra tu luung, anu jelék tawang ci. Apa? Ketara. Coba memitra sing ketara. Oh, gitu. Oh. Luung ada. Adi enci bane lagi gantung diri tu lihat kepala tu. Ci dini ci buka kartu. Ci sing kan mesuang kandang kene ci. Ci awas ci dini ci buka kartu dulu. Tuh. Hore, buduh, buduh. Hore. Ini apa nih? Buduh. Eh, lengok. Nggih. Léak badak cuy. Apa léak badak? Ada penabuh tuh hargai. Dija ci ngigel yang di gumi seni, gumi Gianyar. Sing aku pipis, kayaknya jalan menghargai. Sing kéto, menghargai bukan dari uang. Apa? Ci besediang gending, besediang gamelan, oh, igelin gamelannya. Macelep lu. Konden mega. Ulang ci macelep malu. Oh, macelep, macelep, macelep. Nya ada no. Kolot to, kolot yo. Adi sing pesu-pesu jai. Weh, pesuang nih iban sini. Koné gamelan. Aku gamelan. Ci magending malu di tengah. Oh, baru megamel. Ci, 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 jadian mana? Eh, kéné, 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 kéné. Kéné. Macelep. Macelep. Magending. Magending. Begitu magamel. Gamelan. Begitu pesu. Pesuang. Igel. Igelan. Oh. Berarti celepang. Celep. Celepang. Magending. Gendingan. Magamel. Gamelan. Pesu. Pesuang. Ngigel. Igelan. Celepang. Gamelan. Gendingan. Ah. Macelep. Macelep. Magending. Magending. Magamel. Magamel. Pesu. Pesu. Ngigel. Ngigel. Macelep. Magending. Magamel. Pesu. Ngigel. Macelep. Pesu. Ah. Ngigel. Mabading. Mabading. Ci, jangan macelep lu. Macelep, magending, magamel, pesu, ngigel. Nah, itu benar. Apa gendingan? Gending Bali, gending Bali. Gendingan Bali. Gending Bali. Eh, yang cara yo, bantal sumping gitu. Oh. Apa tadi? Apa aja kena ci bisa? Apa tadi? Ah. Lagu Dék Ulik tadi. Pengen lo. Ané kéné. Dija buluané. Dija bulané, kita ci buluané. Bu berubah dong. Sing, udah kéto ulik bidang. Oh, awake, awake. Awake. Awake, awake. Gendingan dawa apa bawak? Kéngkén tadi. Oh, tadi. Amplar kan nasi. Emosi. Bén pok ci pesu kremasi cang nasi. Dua tak mara kebita barak mara celak ngetak tak. Dua tak mara kebita barak mara celak ngetak tak. Gendingan di sekaran. Mantap. Bang gitu, bang gitu. Bén, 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 bén. Ulangi, ulangi. Wah, di nganang cuma ngansel ada ane to. Di ngehan lagi gong. Lincah belum lincah. Apa ci gamelan ci? Ih, ih, ini kadang ngajain. Ini ngajain. Pelatih yo. Oh, kadang jadi. Cek, penabuh, gora. Apa? Gora. Apa gora? Gora Prabawa. Tepuk tangan majarin penabuh, Gora Prabawa. Gora Prabawa. Wah. Keren. Keren. Keren, keren. Nyén awak? Langsung ke tiang-tiang. Nyén awak? Awak. Awaknya. Awak uli Negara. Hah? Awak. Nggih. Uli Negara. Hah? Haho, haho, ada ngomong. Cak sing ngerti yang munyi Cina. Awak uli Negara. Oh, awak uli Negara. Oh. Men tenda sejak mati sih uli je. Oh, uling Karangasem, uling Klungkung. Ada boneka Barbie jeneng awak. Men terpisah-pisah gitu udah. Sing yang di Negara tuh awak onyo, onyo, onyo. Oh, berarti yang di Negara awak tuh tonyong gitu. Sing. Men kéngkén? Oh, nyanga, oh, nyanga. Oh, nyanga ini. Eh, uli duduk batis, kan duduk dhuwur, awak aja. Oh, berarti né awak, né awak, né awak. Itu yang di Bangli né tenas ada nih. Oh, patuh, karo cang tenas, né lengan, né batis. Waduh, yén di Negara, kéngkén cara ngurahin awak yo. Kéngkén? Eh, yén di awak tuh mai. Yén kemo iban. Oh, berarti mai awak, awak, iban. Iban. Kencang? Iban serep. Nah, serep apa kejep-kejep. Oh, berarti iban, iban. Iban, oh, berarti iban. Raga iban sesama iban. Iban. Sisi setiap awak. Sing setiap. Masa ni raga iban aja dua ci awak ni dia. Oh, di tiang ci awak. Harusnya kan konyang nak iban, iban. Sing gitu. Yén iban, eh, yén iban ngora awak mai gelah kuah. Yén iban ngora iban, kamu tadi paling awak ah. Jangan sih lah, dia jauh nyin sini. Oke, tuh, udah, udah, mana, mana cenah. Kéné, kéné, yén awak tuh celepang. Yén iban pesuah gitu. Oh, yén awak celepang. Celepang. Yén iban pesuah. Oh, berarti yén ajak kurenan di jumah ini. Bu, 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 bu. Awak, awak, awak gitu. Sih. Bu, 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 iban, iban, iban gitu. Sih. Eh, beler-beleran nih. Mencai beler, cak sing ngerti. Yén di Negara awak iban, awak iban. Liu nak beling beler nih. Mengkengkeng maksud sini. Eh, awak tuh saya, iban tuh kamu, gitu. Oh. Eh, Klé, gitu aja sih ngomong dari tadi, Klé. Ngerti dah aku, Klé, orang ini sih, Klé. Ya, apa bahasa Klé, Klé, cih, cih? K, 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 apa K? K yang di Denpasar, K itu kamu. Oh, Denpasar, iban. Oh, cang Denpasar, K itu kamu. Oh, iya, di Negara, K ini di durin jelana. Apa? Ada seni kena punya, godok-godok K. Godok-godok K. Desing K. Apa ada? Tutuké. Oh, kok berubah dong? Sing, mula kéto munyiné. Oh, godok-godok tuké. Oh, tuké. Oh, iya, nah, adéné masaut godok-godok déké, godok-godok mangké, godok-godok tutké. Berarti yang ngolah buin tutké adi. Apa? Godok-godok putu baliké, godok-godok kadék baliké, gitu. Gitu terus. Wah. Uwuk ternyata. Uwuk di Denpasar. Kan uwuk sini. Men misi ké, lecih. Cih, cara ci luwung men ci. Yo. Negara. No, apa? Negara. Negara. Sambel sero di kamar kos. Apa ini? Pengit bon. Kadén cang nak mapantun. Yén mapantun tuh kéné contoh. Kéngkén, contoh. Jaja uli katos. Apa artinya? Bangli né bos, senggol dong. Itu, cara cang ada. Kéngkén. Jujukan penyot depan kos. Artinya? Denpasar né bos. Oh. Senggol dong. Siapa, Ci? Eh, sambel sero di kamar kos. Artinya? Negara né bos, peken dong. Adi peken? Men senggol tuh, Iba. Awak kang wak peken. Oh, pang lén ya. Pang lén. Eh, dia cara gumin ci paling luwung, apa bangga ci ni? Né uli jo. Bangli. Né uli jo. Denpasar. Yé, Negara paling cocok dadi pemimpin. Daripada Bangli, daripada Denpasar. Awak-awak ci ngomong nah. Enggak. Jani gén gubernur uli di, itu jadi gubernur. Uli jo. Uli di Buleleng. Ngawang yo. Uli di Buleleng. Yé. Pida gubernur. Ah. Apa dong? Gubernur, ci guru bernur. Gua berubah ya? Sing mulu gubernur anane. Pida gubernur pertama di Bali, nyén? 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 Nyén nawang? Nyén nawang, Mas? Nak uli Negara pidan. Awak. Yén nu ngawag-ngawagang dadi searching di Google. Fakta né, fakta. Fakta. Nyén adané? Anggo puri pidan. Nyén? Ané memimpin jagat Bali, dadi gubernur pertama di Bali, Anak Agung Bagus Suteja. Oh, artinya né wakil né kawan cado. Nyén? Anak Agung Raka Sidan no. Penyanyi to. Ngawag-ngawagang. Makanya nak Negara cocok dadi pemimpin. Kéngkén lah, né. Oh, selain pidan dadi gubernur pertama di Bali, jani suba di Jembrana, Bupati Jembrana to nak uli Negara. Cocok dadi pemimpin. Eh, emangné taén ada Bupati Jembrana uli Bangli? Bupati Jembrana nang uli Negara, Bupati Bangli uli Bangli. Eh, léak barak. Iya. Yén bupati itu masing-masing kabupaten memimpin kabupatennya, gitu. Oh, gitu. Siapa sih nih? Itu dua kan bungut sih kan otak. Eh, tapi mula seken cocok. Ada cocok, engké cocok. Coba pesuan logat Bangli kan, ya? Ya, logat Bangli. Oh. Bangli nikén dah kau nangki. Né dijo dadi awak pasrah. Uli kaja nah. Uli kajana. Ah, kaja, Kintamani, Songan. Oh. Kéné logat Bangli Songan. Kéné. Aruh, kéné bai ragané né idup di gunung yang ara bisa mupu apa né, Ru? Huh? Bahasa jelema to. Nak pulo kéto di Kintamani. Aruh, cing ini mungkin cing apa ya, Ru? Kéné ba di gunung, Ru, kang wang ba sing mupu apa, kéné ba mupu kang wang bakul ada, jir ada, bawang ada, tapi ya Maradona. Apa tuh? Apa kul, Nénék? Kul, kul. Apa? Oh, Nénék. Jani karya tuh. Sing tuh kul. Ni kul. Apa kul? Kul. Nék. Oh, kol gitu. Oh. Penonton ini dua ya. Kol. Kol gitu. Mana gitu bungut Kintamani ni, mau terubah bungut Kintamani ni, jadi sebenarnya. Men suud kul tu bisa apa, jir, jir tu? Jir, jir. Eh, gong, gong, jir. Jir ada, pur ada, tong ada, gangsa ada, gitu. Kaki jo, kaki jo, kaki jo. Eh, ngesek mecaplagan nah. Apa ngesek tu? Ngesek hampir, hampir. Oh, hampir ngesek. Bahasa penyalatik. Bener. Jir tu sing to, jir tu sing gong to. Man? Jir tu, jir tu, pe di kurambane tu jir. Oh, jair. Oh, to, ya. Jir. Jir. To, yang terakhir tu apa tu? Tabia main sepak bola. Ada tabia main sepak bola? Man, tabia Maradona. Maradona membawa bola. Oper kepada Messi, Ronaldo. Gol. Man. Sing. Tabia Maradona tu artinya sing ada tabia Maradona gén gitu. Oh. Benyah ajur masih logat dia orang ngaku-ngaku bang. Tu kan besi. Oh. Tuh mencolok di Kintamani. Bangli kota lén. Kota enggak? Iya, kota di Bangli tu lén bahasa. Enggak. Serba o. Serba o. Bang Amak kalau teo. Cara cang ngigel mai takon lu ke Pisagung. Enggak. Beda galar, kang ngigel lo. Ke Kelungsa o. Ngigel bondres o. Ajak i pondal o. I cedok milu o. Cepok ke cang masaut. Enggak. Oh, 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 oh. Kalau ya 5 menit ngomong aja anak Bangli kota, Enggak. Setruk bisa. Ayo. Kang ngigel o, ajak cedok o, ajak pondal o, di Kelungsa o. Oh, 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 oh. Tuh, ngaku-ngaku bagus. Denpasar ini lo, Kak. Luang. Enggak. Ini singkat, padat, dan jelas. Puy, yén ngora metabrak. Apa? Metabrak. Metabrak. Yén di Negara, metabrak telur, ada metabrak terang bulan. Dong martabak. Men yén ngora perempatan. Pempat. Oh. Amah-amah munyi di. Mula amah-amah munyi ditu. Pempat. Pempat. Berarti yén ngora hujan bales bagus nih. Iya. Ujbal, ujbal. Yén ada, nak kéné buin paling bagus. Iya. Aduh nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kéngkén adi. Kéné yang ngomong. Eh, aduh nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subron. Ah, menyalatik. Dah, suba, makanya nak Negara paling tegas. Paling cocok dadi pemimpin. Adi gitu? Karena sing ada kuang-kuanga bahasa. Adi gitu? Ini orang tabrakan, tabrakan. Perempatan. Ada yang gebo Negara. Negara. No. No. Nelik. Ro. Ada. Sing lulus SD nih. Apa dah? Negara bu bagus pengejaan. No. No. Ga. Ro. Jadi ro jang malu ner. Bener né, no. Melengah. Negara. Ne, nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes jeneng cai cara barongsai. Barongsai, makanya yén adua dadi pemimpin. Oh. Trega, trega. Hah? Trega. Hah? Apa trega tuh? Trega jejera, jejera. Oh, ngebaris gitu. Nah, tuh, Bang. Trega. Sing bisa orang ngebaris. Kok bisa sih? Contoh. Nah, trega. Jangin kendang nah, beli nah. Ajak kejembreng. Apa kejembreng? Nih kejembreng ada. Kecek, itu naik kejembreng. Eh, yén kecek hujan, baru kecek. Itu becek. Oh, berubah dah. Sing, mulu gitu. Nah, itu punya kejembreng. Nah, sing ngigel ngajak lemu gini. Nah, contoh dadi pemimpin. Siap. Gerak. Buang saja. Lencang depan, gerak. Saya dia mau balik. Hah? Nak tunda milu. Oh, cang bareng. Adua Negara, Bangli, Denpasar, ci cocok dadi pemimpin. Cang. Siap, gerak. Puh, punya hancur pasukan. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata. Gerak. Oh, to nak Negara to. Nak Negara. Coba jani nak Bangli to, né. Engké ya nak Bangli. Siap, gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak, gerak, oh. Hormat senjata, oh. Pasukannya nyawa. Engké. Oh, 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 oh. Awak kan nyah kéné. Pengen. Di pas perang. Oh. Hormat senjata. Maru tembak peluru, jedar. Ini belai peluru. Oh, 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 oh. Sing mati ban musuh. Jangké walih. Saya kedék, cara Denpasar bagus. Luwung. Apa luwung? Ih. Ya nak Denpasar kéné. Klé. Siap gerak, cih. Klé. Lencang depan, cih. Klé. Hormat senjata, cih. Sing, ah, sing gitu. Engké. Yén di Denpasar, hormat senjata. Tuh artinya bersiaga tentara sana. Oke. Apa tawang sih? Belai peluru yuk ini. Cih, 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 cih. Eh, eh, lu udah ci nyacat. Engké. Ci ajak, ci ajak dua nih. Engké. Ci mau tunangan. Apa? Tunangan. Apa mau ditunangan? Tunang tuh. Tunang. Tunang. Tunang nih kebelat, kebelat tunang. Sing. Apa tuh? Tunang tuh di kéné, ané sai pancing-pancing di pasih ikan tunang. Tuh tunang. Si tunang, tunang, néné gelut-gelut gitu. Oh, tunangan. Tuh, gua tunang. Oh, gelang, gelang. Hah? Gelang. Yén gelang tuh, ané magending TK. Iya. Gelang, sipatu gelang. Gelang tuh. Yén di Negara gelang ada. Apa? Gelang. Oh, gelang. Angkal kéné, mau kelana iba. Yén di Denpasar gelang tuh sing. Apa? Tuh mana pesu? Apa? Lu gelang. Igelan, gelang. Oh, iya. Oh, jani né raga kang ngalih tunangan. Iya. Ngalih tunangan. Ci kan sing ngelah. Ah. Ci kan sing ngelah. Sing ngelah. Cang sing ngelah. Ah. Mumpung tumbén ci ketemu ajak cang né. Oh, udah makelo ci. Uli Bangli tumbén ci melali ci. Ah. Ci masih tumbén. Jah. Dijo ada cewek-cewek. Ih, kali cang atuh. Yén masalah ngerayu awak nomor si duri. Nomor satu gitu. Nah, nah, nomor satu. Main subuh alih. Main aja. Nah, nah, jalan ngalih. Jalan. Kan ini awak ketemu di jalan. Ci mau ngomong parfum. Bo, bo, mi. Bo, mi. Oh. Bo, parfum awak joh beli. Iya. Di Indomaret. GPU, Cak. Tuh, nangis sanget kan. Ya. Main. Main. Jangan lupa. Ngalih, ngalih. Wah. Luar kaki udau wisman sira dia. Adi Calonarang dadang. Koné ngalih tunangan. Oh, banyak tuh. Oh, koné ketemu, main, bikin berjalan. Koné, main. Main dong, jalan, jalan. Nah, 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 nah. Yo. Muan timpal awak cara tugel soal. Tuh jadi ujungnya. Rezeki ya, ada rezeki. Banyak itu. Nyak, mani ngubuh tuké tunda mejun-mejunin ya. Pang liu maan rezeki. Bukan ai rezeki. Halo. Né wayan dini ngalih di pusat kota tepuk ci majegég-jegég. Oh. Yén né tipe cewek MMM. MMM. Mental mentul milehan. Yén di Negara imbuha, masih. Apa? Mental mentul mileha megejera. Yécang, yécang, yécang. Nyi. Ini ratu jegég. Ini malah tak kanggo. Yén né SSS. Apa? Siap siut ser. Ci kan demen nih. Rayu. Hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu kok tahu? Kikir. Kikir dong. Kikir cara. Salah. Takonin malu. Eh? Hai cewek. Hai kan gitu ya. Oh. Bapak kamu tukang kéné ya. Oh. Tukang gitu ya. Nah, tukang mesti apa? Kok tahu, iya. Iya, mau takon kok tahu. Oh, iya, mau takon kok tahu. Oh, pulang. CGT. Ya. Hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu tukang kéné ya? Nggak boleh gitu. Ini siap. Dia melengah nih. Iya. Kéné, kéné contohnya. Hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu pedagang madu ya? Hai. Mana? Kepanjang pemati. Noh. Eh, itu nak gitu. Nyi harusnya kok tahu gitu. Oh, gitu. Oh. Kok tahu gitu. Oh. Ulang, ulang, ulang. Hai cewek. Kok tahu? Ondéh. Ulang. Hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu pedagang madu ya? Kok tahu? Iya, karena senyummu manis sekali. Hai cewek. Bapak kamu dagang madu ya? Kok tahu? Karena bodimu kayak kungkungan nyawa. Jadi orang cara kungkungan nyawa. Singki. Enggak, enggak. Nah, coba, coba. Salah, wah. Eh, niki, niki, niki. Nggih, nggih. Si, masih, masih niki. Nggih, nggih, gebuk, gebuk, gebuk. Mulai, mulai, Apa? Mulai, mulai, mulai. Apa? Ini ngerayu apa megongan sini? Lagu Kasih Sayang dong. Enggak. Dong. Una, iya, una, iya. Cara, cara bilang bisa setrum listrik. Eh, dong, cara setrum listrik dong. Cara, cara cicing ada tampling busan tuh, Bang. Apa? Cara cicing ada tampling busan tuh. Kau nabrak cicing busan. Ini nabrak. Awak. Nyén awak? Koné cara gangsing. Iban. Oh. Koné cara gangsing cicingé. Oh, busan. Dia nak orang nyén. Nyén lah cicing. Cang ngalih. Kelusa. Hah? Kelusa. Hai cewek, kita bertemu di Kelusa. Kalau kita sudah berdua, mari kita kelesa. Pengumuman titiang nunas ring warga masyarakat. Dia baca, Ci. Dia mesti ngelanggai, Ci. Hai cewek. Lagu, lagu. Cowok. Kamu perlu mendengarkan lagu spesial dari saya. Iya. Ini adalah lagu yang sudah saya kemas sedemikian rupa. Kemudian saya bawa ke sini, ke Kelusa. Adi, macam ini, adi. Awak nak apok kan ini. Bungut setrum. Udah nggak bungut apa, apa lagunya nih, apa? Dengarkan saja. Aku akan menyanyi. Wow. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Eh, eh. Mabalih bulu. Ngajak beli di pesisi Sanur. Pesisi Sanur. Karang Ledu. Abo Baygon. Iya. Iya, kamu Baygon. Ngapa Baygon? Beluung cang kéné. Lo, ingat ilo di Bongkol Pandan. Lo dadi janger, beli ditu dadi kecap. Jalan jani majangeran, seriaan do rora roti ara si jang jang ijang era, si jang jang ijang era, ara si jang jang ijang era, ara si jang jang ijang era. Itu maplayanan dugas iraga nu cenik. Liang, atiné liang. Maplayanan jak Wayan Nyoman lan Ketut. Lilik motor bisa, lilik motor bisa. Tu, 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 batu akik, saling kedangin, saling galutin. Motor, motor. Iya, motor, motor. Kan nemen motor. Ngomong-ngomong, ini motor. Kikik batu akik, mula jamané demen batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing goné gaul lo, sing goné keren lo, beli kal pesu. Nyelekep di bangkiang ati. Odor, odor, odor. Yén ia dadi punyan cempaka ané mié. Adi dia. Eh, ci sing tawang. Omongan ibu dadi apa? Kayaknya. Yang cara dangap-dangap sing ngamah karpet, ci. Ci sing nawang dangap-dangap. Enggak. Weng, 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 lu sing weng, weng, dangap-dangap, eh. Orang nanti. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mié. Melikel dadi dangap-dangap, eh. Na, na, na. Ngulik bangkiang adi. Aku tak tahan. Kalau itu kalkun ngelecek di sana nanti, aduh, bahaya. Beli jek né dadi dangap-dangap. Dijo, dijo nada to, adi hilang adi. Si beneh enak, eh, selam padang. Beli kal dadi dangap-dangap. Nyelekep di bangkiang adi. Yang bagian mana bisa ditusuk? Oh ya, nah, nah, ini, ini. Ogar, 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 ogar. Nak pang lebihan, ogar. Yo, Bang, dadi cempaka, Bang, dadi cempaka, Bang. Yén tiang dadi punyan cempaka ané. Wah, yén né madan cempaka glondok adané. Nah, ini, ini cang demen. Cang dadi dangap-dangap kok, nah. Beli kal dadi dangap-dangap né. Dangap né. Makapar. Apa? Mulai gitu dangap-dangap, apa sih? Oh, nah, galir bungut, nah. Bleh. Bleh. Kok dangap-dangap tuh kambing. Beli kal dadi dangap-dangap né. Makeber uling bangkiang adi. Ogah, ogah, ogah. Eh, adi liwat, adi. Hah? Adi ogah. Yén né téh ngalih cempaka, muné gedéné. Adan becang sing dadi dangap-dangap. Man? Beli kal dadi tukang sensor né. Aji tuh. Hah? Iya. Oh, tukang sensor tuh kemudian. Sensor saya udah pel barong tuh bikin macam-macam. Wéh, Mi, duit ini gedé saja. Kémpéh aja nih. Wéh, yén sing ada kéné-kéné, yén dia takonang ibu-ibu dini, bapak-bapak dini, yén sing ada ané montok-montok cara kéné. Man? Nah, lénan alé. Nak né bo idaman semua laki-laki. Ah, to montok adané to, nah. Dok, tapi yén cang berpikir pun céwék né kéné bodiné, bo. Hah? Kayang mati né kéweh. Adi? Di meluasané kéweh. Man? Coba yén cara ia misalnya mati. Hah? Ia misalnya mati. Singgih, pakulun Paduka Batara sané malingga-malingga ring Gunung Agung, Kulakan Agung, Pasar Agung, Ratu Batara sané malingga-malingga ring Beji Agung, Talaga Agung. Cu, idik mako sik dadong mulih. Oh, dadong, Bé. Nih, nih, nih. Oh, iya. Oh, iya, Cang, mati gitu, ya, Cang. Nak lo. Yén ci mati. Ah. Andiang kelénéng, andiang. Singgih, pakulun Paduka Batara sané malingga-malingga ring Gunung Agung, ring Beji Agung, ring Kulakan Agung. Cu, idik sik rokok kak mulih. Oh, cang mati dong. Iya, iya, mau mati. Mengkéngkén. Singgih, pakulun Paduka Batara sané malingga-malingga ring Gunung Agung, ring Beji Agung, ring Kulakan Agung, ring Talaga Agung. Pum, pum, pim, pim, pum, pum, pim. Sing kéto. Sira niki, sira. Magending yo. Film kesanga nyaluk sandal Swallow. Eh, adeknya ngomong. Belang sih. Kita yang lain, lain, lawan, lain. Eh, mari. Eh, ayo. Eh, kan perawakan sajan orang kéné kéto ya, ya lah. Mulai saja dong. Nah, man coba nih jani tinggalin kéngkén dini bajang-bajang dini ninggal ada nanya kéné. Né apa? Yé, cara nak bu guru ngajarin nak cenik lho. Né apa? Masa ada ngomong bahasa si karpet? Aku karpet, eh, you not understand this is yes, function. Apa? Function. In English is function. Function itu bahasa Bali. Oh yeah, yeah, that's right. Function is mebel. Apa? Mebel jinggrang, jinggrang. Apa? Punya latih kunci. Eh, komen aja tua nonton gigi nih, hijau pada nonton tak gedé. Eh, ini tuh arep kamu. Nih, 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 nih. Lindes aja silender. Awas, awas, ada silender, awas, ada silender. Mara ya majalan sing ada. Mara ya majalan. Tolih cang uli duri. Hah? Tumben jani nepukin jit makinyukan gitu. Eh. Kéngkén udah makinyukan. Cikiblak, cikibluk, cikiblak, cikibluk. Tapi yén kéné, Om. Hah? Mani yén lah kurenan kéné, aluh berarti. Aluh, inggih. Oh. Yén kéné kedebongan celepang, Hah? Ares besu. Ya, oke. Mantu apa to, to, jet di muka to, jet lu gitu. Gimana? Iya, so dua lu. Né apa? Eh, ya, jangan. Sanjit. No, no. Terus, jet sama suang di muka to. Nah. Terus suang ini di muka suang gitu. This is the Sang Lindung. Because a lindung in here, majepes. Majepes. Apa majepes? Majepes, majepes, ada. Majepes. Ada. Eh, nak lolo kéné jak magending duet. Magending, magending. Magending, magending. Karena iraga kan cowok dan cewek tuh cocoknya magending lagu duet. Oh, gitu. Ah, duet tuh jak dua. Ah, duet dua. Ah, iya, jak dua tuh duet. Iya, iya, jak titiang single. Iya, single. Solo. Solo. Iya, jak dua. Duet. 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 Jak telu. Jak telu trio. Yang jak empat. Kuartet. Yang lima. Meceki. Yang jak pitu futsal. Yang ajak enam dasa nyekah. Ya, aduh, aduh. Ayo kita magending. Ketemu di Keluso. Dini beli di Keluso. Ada muani malono. Cik, cik. Hei, hei. Dini kekuta. Pengantin sing biasa. Lan jani kesan. Ada bapak dia pakai itu. Lan jani keklungse. Kadén umah, nyén ngelah umah. Nyén kadén ngelah umah dini. Kadén tongos raga ngigel. Oh, ya dong. Nek kadén tongos raga ngigel. Apang adi nawang. Aduh, tiang sing bingung. Beli. Siap. Ada nak calonarang. Beli. Inggih. Nganten yuk. Ayo. Ijo-ijo lagi nganten. Men ngéngkén. Nganten nak ribet. Ada hancur aja awak beler-beler. Ada cak ngéngkén ci mahait. Ali nganten ya, Ali ya. Cak nganten, nganten aku malu no orang nganten gitu. Ngéngkén. Ilun nyén ada ilune gitu masih nenek no. Apa? Eh, orang nganten tuh ribet. Isi beli badé, lembu. Abi nganten di badé. Kodén kena mati. Oh, bukan nganten itu? Bukan. Awak nganten. Ada, iya. Jero, jero, anak, istri. Wah, wah, wah. Nenek ayu di kéné kuang mapanggur bunga di kelungkung. Jero nak lanang tiang nunasan. Sentung, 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 sentung. Apa sentung? Itu sing biasa bunyi. Sirtong. Oh, sentong. Oke. Pak Bujir gitu, ci sentong, sentong. Salah. Wah. Sapa sira jero niki? Jero, titiang boya ja nénten tios. Titiang wantah pangayah saking jagat Santi Graha. Jeroné saking napi? Uli Santi Graha, kodé lain. Pada yang uli Santi Graha, oh, pada. Ada sing main tepuk nih. Eh, kéné, bo, tiang soalnya tugas belakang, jero tugas. Tiang jahitan, tiang méban. Tiang ulah cicing. Oh, makanya ada dua nak diperankan, nak juga. Tiang, masa tiang digalar. Tiang Cedok. Tiang Alex. Wéh, Alex. Tiang Pondal. Tiang Ayu Centil. Iya. Itu Mary. Oh, itu Mary. Cara panak bébék. Apa, Mary? Panak bébék. Nyén, Mary. Mary. Mary, itu Mary. Oh, raga Ayu Centil. Iya. Nah, jani gini. Gila bang lah tunangan. Ondén. Ondén? Heeh. Waduh, berarti. Makanya yang ngajakin nganten. Jadi masih kondén lah tunangan. Ada dulu kondén, ada dulu. Ondén. Jadi. Ayo, ayo, cak dulu, yuk. Eh, au sih, gitu. Dum, dum, cak gitu. Gila kan ada dua nih. Gila pasti kan ngelah bensin. Bang, pada-pada man. Beli aja dulu. Oh, tadi. Oh, ayam timpal lilo. Ini ada tesing lagi. Ayo, ada bensin, ada kan? Kéwala kéné. Sedonéné jani ilo, yén gua seken kena lo jabli, beli seken masih kena jani ilo. Jalani raga ni madan makerab kambing. Oh, langsung. Kéwala sedonéné iraga makerab kambing. Ada ané sanget pinih penting, pinih utama di margiang. Apa tuh? Mapan dini di jagat Santi Graha ngelarang ané madan yadnya. Pang pragat malu yadnya. Mara lantas iraga nglanturang pawiwahan sing. Oh, gitu, besik-besik. Mapan konsep dasar nak mayadnya apa? Konsep dasar mayadnya itu adalah korban suci yang tulus ikhlas. Benar. Iraga harus ikhlas berkorban di dalam mayadnya. Oh. Ajak kuda raga mayadnya di gumi. Ajak kuda. Ajak ketelu mayadnya. Apa kan tahu? Ada eka pramana, dwi pramana, tri pramana. Eka pramana i tumbuh-tumbuhan. Naé jejahitan aji busa. Ah, nganggon don telunjungan. Genep-genep melakar ban aji tumbuh-tumbuhan. Ané nomor dadua ada ané madan dwi pramana, i paburon. Ada bén banten, besia, dikengkena mecaru gelang bungkem, nganggon kebo, angsa, kambing. Ada dwi pramana, anggon raga mayadnya. Tri pramana? Ané tri pramana i manusa. Eka pramana nganggon angkihan mayadnya. Dwi pramana nganggon angkihan mayadnya. Yén iraga dadi manusa, apa anggon mayadnya? Apa? Tetelu anggon raga mayadnya. Ingat dong. Ané sing malu raga berkorban waktu. Oh. Benar. Ané nomor dua korban tenaga. Ané nomor telu raga korban materi. Oh. Apa anggon ngeris titiang yadnya? Apa? Sing ada lén tuah manah suci ning nirmala ritatkala raga nangun yadnya, kadi semeton riki ring Kelusa yang sangat luar biasa. Tuh, beda lagi. Ini mau raga janda dua di dapur kan tugas sing nawang nih gitu-gitu. Cocok jadi kuronannya ada lain. Oh, jani kéné. Jani kéné. Pisanan jani ngaliang i Ponal jodoh. Ya. Ah, bener. Luh kan pilih Luh Ponal apa cedok? Ah, beli sih ya, tapi yang masih. Ah, ini beli dah bodian nih. Nah, cedok. Nah, cedok. Jani setonden ngaliang i Ponal jodoh beli kan. Jalan sapisanan lo pamit ring ida dané ring sareng sami. Ayo, inggih ida dané para pamiarsa sareng sami, wantah sapunika titiang prasida ngaturang minakadi lelanguan. Dumugi sida nglangunin kayun ida dané sareng sami. Minakadi wénten unjuk lungsur atur titiang, cah-cah titiang matur, titiang nunas banget geng rena sinampura duaning kawi muda dwi pura nagar ayah ida dané sareng sami. Titiang Galar, titiang Cedok Jongos. Tiang Ponal. Titiang Ayu Centil. Kami dari BBQ. Bapamit undur diri, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Gus, Gus, Gus.